بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tou grander pou Allah subhanahu wa ta'ala, tou loner pou Allah subhanahu wa ta'ala, nou avoy lape benediksion lor Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, fer rapel, parski rapel li profit bann dimoun ki ena iman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan enn hadis tre, tre inportan, frer an Islam, dan sa evennman ki nou pou viv li malerezman dan kelke zour. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pe dir dan enn hadis, "لتتبعن سنن من كان قبلكم." Zot pou swiv fason de fer, mod de vi bann ki avan zot. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam pe koz avek bann mizilman, pe koz avek bann sahaba. E sa parol li adres a nou sirtou, ki lakominote mizilmann li pou swiv bann pep oparavan, ki vedir avan Muhammad sallallahu alayhi wa sallam vinn avek din al-Islam. شبرا بشبر, pa par pa, ذراعا بذراع, koude par koude. Pa par pa, enn koude vedir koumsi 50 santimet, dapre mezir bann Arab. Kifer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir pa par pa e koude par koude pou met lanfaz? Dan ki fason lakominote mizilmann pou deles so model, pou deles lideal, pou al ver bann model e bann fason etranz, a tel pwin, pa par pa, koude par koude? Dan nou langaz, nou dir à la lettre. حتى لو دخلوا جحر ضب لدخلتموه. A tel pwin, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam met lanfaz dan sa deziem parti, si mem bizin rant dan trou enn dab. Dab, se enn gro lezar ki abit dan dezer, dan Larabi. Enn zanr de iguane. Kifer Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn donn lexanp, finn servi sa lexanp de sa iguane, de sa lezar dan dezer? Bann oulama dir, konparezon ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn fer avek sa trou dan lakel sa iguane abite, se ke swa ki se enn trou ki santi pi, donn boukou loder, oubien se enn trou ki kan ou met ou lame, li mord ou, li danzere. Ki vedir dan tou sitiasion, mem si sa pou fer li ditor, mem si sa degradan, enn fwa ki lakominote vinn koumsa, le mizilman vinn koumsa, li pa gete eski sa lexanp ki li pe anvi swiv la degradan, li pa gete, pa interes li, sa vinn segonder. Eski sa ki li pe fer la, sa ki li pe kopie la, pou fer li ditor, pa interes li sa. Parski lakominote, wi, si nou ti pe selman imit dan bann kiksoz ki profitab, me Lislam ankouraz ki nou imit kiksoz ki profitab, osi lontan li pa kontrer a nou din. Me lakominote inn vinn dan enn sitiasion, inn vinn dan enn bases, li koumans imit kiksoz ki degradan. Samem ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn servi sa trou Dab, parski li degoutan sa plas la. Li pou fer li malgre sa, parski enn tel pe fer li, parski tel kominote pe fer li. Li fristre, li ena enn konplex d'inferiorite, li pou fer li malgre li degradan, oubien malgre li danzere, li pou fer li. Alor bann sahaba finn dir, "Be ya Rasoulillah, al-Yahoud wan-Nasara, eski to pe koz bann pep oparavan, eski to pe mean bann Yahoud e bann Nasara, bann kretien ek bann Zwif?" Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, "Faman?" Be apropo kisannla mo pe koze la? Ki vedir ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fini predir, finn fini explik nou laprofesi di Profet sallallahu alayhi wa sallam, li pa vinn lekontrer li, li vinn vre. "Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha." Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li pa koz par so pasion, li koz par larevelasion, ki lakominote finn realiz sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Si li bizin degrad li zis pou li resanti, mo pe resanble Amerikin zordi, mo resanble Eropeen. Malgre kan laparans, li pa resanble Eropeen, li resanble Bangladesh, India, Sri Lanka. Me zis, vedir sa konplex pou li santi li, vedir li gagn self-esteem. Mo pe swiv tel akter, mo pe swiv tel aktris, mo pe swiv tel kiltir britanik oubien Lerop de Lwes. Alor sa konsol li. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, inn predir e inn ariv li. Me, frer an Islam e ser an Islam, sa hadis, se pa pou, vedir, sa hadis, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir sa pou zis inform nou ki lemizilman pou fer sa, alor, ok. Non. Pe inform nou enn sitiasion ki Lislam pa aprouve sa. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone ki lakominote pou swiv Zwif e kretien dan tou ti detay. Li bon, li pa bon, li degoutan, li degradan, li danzere, me pa zis informasion sa. Parski Lislam kondann sa atitid. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ki dir, "Man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa radd." Ninport kisannla ki vini, ki azout kiksoz dan larelizion, pa'nn dir ki kiksoz, pa'nn dir dan ladorasion, pa'nn dir dan nou labiyman, pa'nn dir dan nou manze, pa'nn dir dan nanye zeneral, ninport ki kiksoz ki ou azoute, ou tire, ou invante, ou rearanze dan larelizion, li rezete par Allah subhanahu wa ta'ala, Allah pa aksepte. "Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan", selwi ki le enn lot mod de vi apar a Lislam. Lislam, se enn mod de vi, se enn fason de viv. Lislam, le term relizion, li telman konpak, nou pa konpran. Anfet, Lislam, se fason de viv. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan." Selwi ki le enn lot fason de viv, apar fason de viv ki apel al-Islam, falan yuqbala minh. Zame, Allah subhanahu wa ta'ala met lanfaz, zame Allah pou aksepte sa atitid de sa personn. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. Le zour di Qiyama, li pou parmi bann perdan. Malgre ki sertenn kiksoz paret zoli, paret ok, paret zoli, extraordiner, petet ou trouv kit benefis ladan, petet ou finn trouv, vedir, kit lavantaz ladan, petet ou kapav finn gagn kit lavantaz ladan, me dan lodela, sa lavantaz ki ou pe panse ou pe gagne, sa profi ki ou pe panse ou pe gagne dan adopte enn lot mod de vi apar Lislam, le zour di Qiyama, tou sa lavantaz materyel ki ou'nn gagne, oubien ou stati dan lasosiete inn ogmante, oubien ou'nn vinn pli popiler, oubien dimoun inn pli kontan ou, oubien ou lamour finn fini inn ogmante ant ou avek ou konpagn, avek ou madam. Tou sa ki ou panse ou pou gagne, le zour di Qiyama, khasarat. Dan ki fason li pou khasarat? Tou sa lamour ki ou'nn gagne lor enn lot model, ou'nn kontan dapre enn lot model, ou'nn rod grandi ou lamour pou ou partner dapre enn lot model, ou'nn gagn larzan bazan lor enn lot aktivite ki kontrer a Lislam. Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, pe explik nou ki vedir khasarat le zour di Qiyama. Tou sa la, Allah pou pran li parmi nou. Ou lamour, ou larzan, ou sikse ki ou'nn batir lor enn kiksoz ki kontrer a Lislam, Allah pe dir dan Soura Al-Furqan, "وقدمنا إلى ما عملوا من عمل." Allah pou fer amenn tou sa bann benefis ki ou finn gagne, tou sa bann bienfe ki ou'nn gagne, tou sa bann profi materyel ki ou finn gagne. "فجعلناه هباء منثورا." Allah pou fer li anvole, koumadir lapousier dan enn labriz. Kan ou pe balie, ou finn trouv, ou finn met enn kantite salte dan enn ta, enn kout enn divan vini anvol li. Koumsa Allah subhanahu wa ta'ala pou azir avek bann dimoun ki finn trouv enn alternatif a sa model ki pena alternatif. Le model, se Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Se enn model ki pena alternatif sa. Nou pena enn deziem, nou ena enn sel model, se Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. "لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة." Dan le profet, dan le mesaze d'Allah subhanahu wa ta'ala, uswatun, enn model, me pa ninport ki model, enn bon model, enn model ideal, ki Allah napa toler e ni aksepte enn alternatif. Ninport kisannla pou vinn devan Allah avek enn lot model, avek enn lot fason, Allah subhanahu wa ta'ala ankoler. "وجعلت الذل لمن خالف أمري." أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Le profet sallallahu alayhi wa sallam dir, limiliasion pe atann selwi ki pou kontradir mo fason de fer. Limiliasion. Sirtou dan axirat, parski le mizilman, li bizin pa aret so rezonnman, pa aret so vizion avek lemond materyel, 10 an ki li pou viv, 5 an ki li pou viv. Non. Nou ena pou kontign viv dan lodela. Nou ena pou debout devan Allah subhanahu wa ta'ala. Nou ena pou pran nou bann aksion, met devan Allah pou lir. "اقرأ كتابك", lir to liv. "ويقول الأشهاد هؤلاء الذين كذبوا على ربهم." Lodians pou dir, gete, get kouma li'nn demanti. Get kouma li'nn demanti Allah. Get kouma li'nn kontradir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. "ألا لعنة الله على الظالمين." Modi bann inzis. Sa se bann realite ki nou pou al viv. Fodre pa ki nou pans selman a tit materyel ki lavi li pe aret lamem. Nou tou kone, si nou mizilman, ki lavi aster pou koumanse kan nou mor. Aster ki li pou koumanse, sa vre, vre lavi. Dan kabar, dan lemond de barzakh, le zour di Qiyama, "يوم يقوم الناس لرب العالمين", kan nou ena pou al debout devan Allah subhanahu wa ta'ala, e answit, kan nou pou ena pou gagn, vedir nou destinasion final, swa Jahannam, swa paradi d'Allah subhanahu wa ta'ala. Le mizilman bizin intelizan dan fer so swa. Li pa fer enn swa ki li benefisie pou enn zour, li regrete pou leternite. Sa se pa lintelizans sa. Se pa enn bon swa. Mo fer enn aksion ki mo'nn santi mwa satisfe, mo'nn kontan, mo'nn ena lazwa, mo'nn ena lamour pou enn zour. Answit, lamor vinn par la, pran mwa ale, mo regrete pou leternite, eternelman mo regrete. Me enn move swa. Alor se pou sa ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pou ki nou gagn enn trankilite eternel. Le profet sallallahu alayhi wa sallam finn vini pou donn nou sa swa. Inn donn nou sa swa pou nou gagn sa trankilite eternel, lazwa eternel, lamour eternel, satisfaksion d'Allah eternel. Se sa ki nou sipoze pe swazir, nou pa swazir kiksoz ki tanporer. "أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير." Eski nou fer parey kouma bann Zwif? Nou swiv? Eski nou pou fer parey? Nou fer parey? Allah subhanahu wa ta'ala desann depi lor lesiel, al-man was-salwa. Manze, bwar, depi paradi, pou nouri bann Zwif. Ki zot le? Zot le grin sek? Zot le tipwa? Zot le zonion? Zot le pomdeter. Zot kit lideal. Sa mantalite Zwif, zordi, inn vinn dan lakominote mousalmann. Tre, tre danzere, frer an Islam. Fodre pa nou zwe avek larelizion. Febles, se enn kiksoz ki imin. Me selman, adopte enn lot kiltir, se pa enn febles sa, se enn swa sa. Mo kit Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Mo kit sa model parfe. Mo kit tou lebien ki ena dan sa model. Mo swazir enn lot alternativ, se pa enn febles sa, se enn swa. E sa li danzere. Demin mo vinn devan Allah subhanahu wa ta'ala, mo'nn fer erer, mo finn ena mankman dan mwa, ena bel sans Allah subhanahu wa ta'ala pardonn mwa. Komie koumsa, dan hadis finn mansione, Allah inn pardonn li pou zot bann febles. Me kan nou fer enn swa, se enn swa ki vinn, vedir, dan nou mantalite sa. Fodre pa ki nou fer swa ki pa bon devan Allah subhanahu wa ta'ala. Frer an Islam e ser an Islam, bann zenn, le 14 fevriye, se enn randevou ki nou bizin mank li. Nou bizin pa koste ek sa randevou. Tou zenn kone. Si dir li la, si dir enn zenn, Ramadan kan komanse? 99.99, nou pa rod dir 100% parski nou pena, vedir, kontrol lor lakonesans. 99.99 dimoun, zenn, vie, personn napa kone. Mem dekalaz enn zour, de zour, pa kone. Me dir li Sin Valentin kan? Lane dernier, li fini prepar pou 2017. Depi lane dernier, li pa'nn ase fer Sin Valentin lane dernier. Li pou fer li aster la pli meyer. Li pa'nn ase fer pese lane dernier. Li pa'nn ase pas letan lane dernier dan lamour satanik, dan sa lamour perver. 14 fevriye, li pou fer li dan pli bon fason. Li'nn rezerv so larzan, li'nn rezerv so linz, li'nn get lamod, li fini aste so parfin, li fini aste so kado. Me dan tou sa lamour, dan tou sa lamizman, kone li parey kouma enn kiksoz ki ou finn met kloroform oubien ou met kokainn. Vedir, li kalme, li fer ou gagn enn plezir tanporer, apre kan li disparet, ou retom dan larealite. Sa bann lamour pou enn zour la, se pa lamour ki ena benediksion d'Allah ladan sa. Se pa enn lamour ki pou fer ou reisi dan lavi sa. Se enn lamour ki ena koler Allah ladan. E nou tou mizilman nou kone. Si Allah an koler dan enn aksion ki nou pe fer, be pena barakat ladan. ومن آياته, get Allah subhanahu wa ta'ala ki finn konsider lamour. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا. Allah finn spesifie dan ki ena lamour, dan ki ena sa romans, sa romance, sa lamitie, sa konpasion. Allah subhanahu wa ta'ala ti kapav dir, parski Allah finn met apart maryaz, aret ki nou apel fiansay, apel sa khitba. Allah subhanahu wa ta'ala finn mete dan din, enn zanfan, li al aret enn tifi pou li marye dan enn mwa, dan enn an. Me Allah pa'nn get sa. Allah subhanahu wa ta'ala finn spesifie lamour e lamitie pou enn sel kategori dimoun, pou enn epou avek so epouz. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها. Enn epouz ki nou gagn trankilite avek li. وجعل بينكم مودة ورحمة. Allah finn met dan ou epouz mawadda, sa lafeksion, wa rahma, sa konpasion. Dan ki nou trouv sa? Pa dan sa kopinn ki nou pran lor sime la sa. Pa dan sa kopin ki nou gagn li deryer kolonn, ti pe tenir kolonn. Se pa sa plas la, se pa avek sa dimoun la ki Allah subhanahu wa ta'ala finn konfirm lamitie e lafeksion. Allah finn konfirm lamitie e lafeksion, li vinn dan halal. Li vinn dan halal ant misie, madam, epou e epouz, avek benediksion d'Allah subhanahu wa ta'ala. Sa lot la, li tanporer. 30 minit zwisans, ou regrete amor. A sak fwa ou fer vizion, si ou ena iman, enn tigit iman dan ou leker, ou pou santi douler, ki kalite pese mo'nn al fer, ki kalite haram mo'nn al fer. E nou pe bliye, frer an Islam e ser an Islam, bann zenn, ena enn zistis lor later. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn explik sa zistis avek enn garson. Sa garson la finn dir, "Ya Rasoulallah, idhin li fi zina." Donn mwa permision mo fer ladilter. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam explik li sa zistis avek lasazes, avek lakonesans ki Profet sallallahu alayhi wa sallam ena, li dir sa garson, li pa'nn dir li, non, haram, oubien bizin sot to likou, non. Li'nn explik li enn zistis. Li dir, eski to satisfe ki bannla fer sa ek to mama? Sa dezir pou to fer zina avek zanfan dimoun. To ti pou kontan bannla fer sa ek to mama? Garson, kouma dir, inn desoule, koumans panike, parski vreman dimoun pa kapav mem tande sa. Ou ti pou kapav les dimoun fer sa ek ou mama, ladilter? Parol la mem grav, ou kapav lev lame tou sa enn dimoun dir ou sa. To ti pou kontan bannla fer sa ek to ser? To ti pou kontan bannla fer sa ek to tifi? Dir, non, ya Rasulallah, sallallahu alayhi wa sallam. Sote? Non. Abe, mo frer, be kouma twa, to pa pou dakor ki bannla fer sa ek to mama? To pa dakor bannla fer sa ek to ser, avek to zanfan, avek to tifi? Me twa, to al fer sa avek mama dimoun? To al fer sa ek ser dimoun? To al fer sa ek tifi dimoun? Sa se lazistis lor later ki nou bizin pran prekosion kan nou pe pran tifi, nou pe ale dan haram. Pou ariv lezour, e boukou bann evennman koumsa inn pase dan Larabi Saoudit, kot bann dimoun pran sa kom lexanp, ou pe sorti avek tifi ou kamarad, avek enn tifi, kitfwa ou'nn anbet li, li pa konn sa sime, ou'nn edik li dan sa sime haram, ou'nn donn li fos lespwar, zis pou fer dezobeisans ar li. Allah demin li fer enn dimoun pran ou ser ale. Ou fer sa ek mama dimoun, Allah fer enn dimoun pran ou mama ale. Ou fer sa avek tifi dimoun, dime ou tifi ti pou pas ladan. Parski sa se lazistis. Ou pa kapav gard ou tifi dan bwat koton. Ou gard ou ser dan bwat koton. Ou met kadna ou ale, ou protez zot, me selman ou vinn enn danze pou fami dimoun. Nou bizin realiz lor la, frer an Islam. Nou bizin realize. Me osi, enn lot zistis ki inportan. Boukou dimoun, nou temwagn 400 kou, pa 400 kou li fer, depas 400 kou, misie par 10. Zina, avek tou so form, li fini fer. Me selman kan pou marye, rod enn parda, hein? Tifi parda li le. Ou trouv sa zistis ou? Eski enn tifi parda ki enn zom pa'nn tous li, li merit enn malpropte koumsa li? Pa lozik, mo frer. Li pa lozik. Toulezour ou'nn sanz enn partner. Ou'nn fer tou sort kalite malpropte ki finn vinn dan ou fantasm. Ou'nn fer avek tifi dimoun, avek ser dimoun. Kan ou marye, ou rod enn tifi ki enn zom pa'nn tous li, li pa lozik. Li inzistis pou sa tifi. Ou pou gagn parey. Lerla li egal. Al-khabithuna lil-khabithat. Malprop pou malprop. Enn tifi malprop pou enn garson malprop. Enn garson malprop pou enn tifi malprop. Lerla ki li vinn egal. Parski sa tifi la, li merit enn garson kouma twa? Pa merit enn garson kouma twa. Li merit enn pouritir, parey kouma li. Abe, frer an Islam, ser an Islam, kan nou pe fer demagozi le 14 fevriye, lor non Sin Valentin, tann sa non la mem, li pa islamik. Non la mem, ena enn gro problem ladan. Ou pe rod lamour, romans, tou sort kalite sansasion sa zour. Me demin, kan ou rod tifi, ou dir ou mama, rod enn pouritir kouma mwa. Lerla nou dir, wi, twa to enn dimoun, to ena lazistis dan twa. Petet Allah kapav pardonn twa tou. Parski to vreman sinser. Me napa fer enn kalite mantalite, napa viv avek sa kalite mantalite la, frer an Islam e ser an Islam, nou fer demagozi, apre nou rod tifi prop. Nou fer demagozi, nou rod enn garson dan din. Non. Wi, lideal, enn dimoun, li bizin rod enn partner dan din pou tir li dan so malpropte. Me selman, fodre ki nou isi, nou fer zefor. Laperfeksion, nou tou kone pa exist sa. Nou kone laperfeksion pa exist. Kisannla parfe lor later? Kisannla pa'nn fer erer lor later? Tou inn fer erer. Me selman, nou napa kontign anpire kan nou fer erer. Kan ariv nou, nou glis enn kout, ki nou fer? Kan nou glis enn kout, nou releve, nou dir Allah pardon. Nou pa kontign res lamem, nou donn nou fos lespwar. 2020, mo arete. 2019, mo arete. 2018, mo arete. 2017 la, les mwa amiz ankor enn kout. Sa, se pa enn mantalite ki pou amenn nou, vedir, ver sikse, pou amenn nou ver regre. Alor, nou demann ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou, frer an Islam, pran boukou prekosion avek sa fet ki pena nanye a fer avek lavi enn mizilman. Pena nanye a fer avek sikse dan dounia, dan axirat. Ena zis problem dan sa zour, ena zis malediksion ki pou desann lor selwi ki pe legaliz ladilter dan form Sin Valentin. Parski, vwala, realite Sin Valentin, se enn ladilter ki nou pe legalize, nou pe fer li vinn normal, e sa li danzere, li kapav fer nou sorti andeor Lislam. Nou legaliz enn haram, li kapav fer nou sorti andeor Lislam. Me nou kone ki mizilman, li pa pe pans sa nivo la, alor petet nou kapav gagn le pardon d'Allah subhanahu wa ta'ala, me frer an Islam, napa azarde, tansion ki dan sa moman la, Allah subhanahu wa ta'ala, li ankoler e li desann so pinision. Bon, si boukou dimoun krwar, pinision dan Jahannam sa. Pinision dan Jahannam, sa nou tou kone sa. Pinision lor later, pinision instantane. Qul huwal qadir. Sourah Al-An'am, Allah subhanahu wa ta'ala dir, dir bann la, dir, pa zis gagn traka axirat. Qul huwal qadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum, aw min tahti arjulikum, aw yalbisakum shiya'a. Allah subhanahu wa ta'ala kapav, depi ki ou pe badine, ou pe trap so lame, ou pe may so likou, ou pe met zano dan so zorey, oubien ou pe met lasenn, Allah subhanahu wa ta'ala desann enn pinision lor lesiel, tom lor ou. Konbien ou'nn trouve, zordi YouTube, bizin fer bon izaz YouTube. Konbien ti pe danse dan diskotek, enn kout Allah nek desann sa dal. So santenn dimoun ti pe danse, inn fini trouv anba beton, inn mor. Al gete lor YouTube. Konbien dimoun dan so somey, Allah subhanahu wa ta'ala anglouti li dan later. Al gete, sa osi bizin gete lor YouTube. Pa get zis Sin Valentin, pa get zis romance. Al get konsekans dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Petet sa kapav fer nou ezite, kapav fer nou gagn ti kouraz, non, mo pou deklar malad, oubien mo pou dir telefonn, to kone kopinn, be mo pe al la. Petet sa kapav fer ou gagn jannat. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam pe dir, enn dimoun, lexanp enn zenn ki ti pre pou fer zina avek so kouzinn. Li lor laksion, kouzinn la dir li pe al la, trap so kanson, li mete galoupe, mo pe al la. Telefone dir mo pe al la, ki pou dir ou, enn boufon? Ki pou dir ou, retarde? Ki pou dir ou, iletre? Allah subhanahu wa ta'ala pou anvay benediksion lor ou. Me ki ou swazir? Ou swazir enn parol, enn dimoun ki ti invit ou fer zina, oubien ou swazir eloz bann anz devan Allah subhanahu wa ta'ala pe fer pou ou? Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasoulillah, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Frer an Islam e ser an Islam, Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn din parfe. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, wa atmamtu alaykum ni'mati, wa raditu lakumul Islama dinan. Allah finn konplet so faver lor nou, finn fini parfer sa din e finn satisfe pou nou enn din, al-Islam, kom mod de vi. Allah subhanahu wa ta'ala pa aksepte alternatif. Allah finn donn nou enn model. Si vreman nou swaf lamour, nou swaf lafeksion, lir lavi Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ki nou pe konpar enn pret, sa osi pa lorizinn Sin Valentin sa. Sin Valentin, lorizinn payin sa. Parski selwi ki konn listwar, Rom, bann Romin inn remodle lekristianite. Lakristianite, kan bann la inn sove depi Palestinn, Zwif inn fer zot galoupe. Zot inn sove, zot inn al ek so misioner, avek tou so bann swiver, zot finn al dan Lerop. Zot inn integre lasosiete romenn. E bann Rom, finalman, pou win-win, finalman, Romin servi zot, zot servi Romin, zot adopte boukou bann, zot finn ena lese-ale lor boukou bann kiksoz ki bann Rom ti pe fer, zot finn integre sa dan larelizion. Sin Valentin, se pa enn fet, mem enn fet kretien. Se enn fet payin, enn fet romin, depi bien avan. E finalman, zot finn resi fer li gagn enn kous, vedir enn kous reliziez dan Sin Valentin, 14 fevriye 270. 14 fevriye 270, finalman, inn fer sa vinn enn parti integrant dan larelizion kretienn. Me pena rien a fer avek kretien, avek larelizion kretien. Alor, la osi, doub problem lor nou. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou enn model. Isi la, swadizan enn pret, vedir pou kasiet so lamour, li'nn lite pou lamour avek enn tifi, finalman, sa finn vinn enn sinbol lamour. Alabaz mem, ena enn traizon ladan. Kouma kapav vinn sinbol lamour? Se enn sinbol de traizon. Li'nn trair so relasion avek so Bondie. Parski enn pret dan lakristianite pa gagn drwa marye. Li'nn trair, ant parantez, so Bondie pou ki li donn lamour enn kreatir. Se enn zour de traizon sa, se pa enn zour lamour sa. Si ou anvi konn lamour, si ou anvi konn lafeksion, bann zenn anvi konpran lamour, al lir sirat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Al lir lamour, Ant Muhammad sallallahu alayhi wa sallam e Aisha radiyallahu anha, pa enn evennman ena koumsa dan hadis. Pa enn. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kot sa so rouh finn sorti? Lir, ou pou trouve ziska dernie ler, so rouh pe sorti, li dan lebra so madam Aisha radiyallahu anha. Dernie ler so rouh pe sorti, so saliv, inn fer, inn melanz avek saliv Aisha radiyallahu anha, so rouh sorti al kot Allah subhanahu wa ta'ala. Al get lamour dan sirat Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, pou ki nou pa les kafir fer nou krwar ki sa apel sa lamour, sa se traizon. Sa se limoralite. Linn trair Allah, linn trair so relizion, linn trair tifi dimoun, kan finn plas konfians lor li. Me vreman lamour trouv dan le model ki parfe, Muhammad Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Demann ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou lakonpreansion din. Petet enn de bann rezon ki zordi boukou mousalman pe kit zot din, pe deles le model parfe, se lignorans. Aprann nou din, petet sa kapav donn nou sa lafors e sa konviksion ki lamour, lazistis, relizion, se Allah subhanahu wa ta'ala so din. Le model se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Me osi, frer an Islam, kan nou pou etidie din, nou pou aret souzestim pese. Se pa enn ti pese sa. Fet Sin Valentin, se pa enn ti zafer sa. Enn gro pese devan Allah sa, parski enn traizon sa. Boukou bann oulama finn konsider sa enn bid'a. A tel pwin ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, hadis ki raporte par Abu Daoud, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fer hijra vinn Madina, li trouv bann jahiliya, pena nanye a fer ek relizion la. Koutim, koutim jahiliya. De zour zot zwe, de zour zot fete. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dir, ki sa de zour la sa? Li dir koumsa, dan jahiliya nou ti pe zwe dan sa de zour. Li dir, Allah subhanahu wa ta'ala finn ranplas zot de zour par de meyer zour, Eid al-Fitr wa Eid al-Adha wa Eid al-Fitr. Eid al-Adha, Eid al-Fitr. Ranplase. Malgre ki pa ti enn fet reliziez, Allah subhanahu wa ta'ala inn donn twa de, rezet sa de zour. Me li pase kler ki nou pena swa ladan. Se enn inovasion ki danzere e al aprann, al lir, danze linovasion, se pa enn ti pese sa. Nou kapav riske gagn hirman, Allah pa pardonn nou nou bann erer. إن الله حجب التوبة عن كل صاحب بدعة حتى يدع بدعته. Allah, li priv enn dimoun tawba osi lontan li pe fer bid'a, ziska ki li kit sa bid'a. Me tre grav, se pa enn zwe, se pa dir Allah pou pini mwa akoz mo'nn donn li enn lasenn, Allah pou pini mwa dan lanfer akoz mo kontan entel. Non, pa get sa. Get nou pe kontradir Allah. Kouma dir Hassan al-Basri, rahimahullah ta'ala, pa get pese la, get ou pe kontradir ou Rab, e ou pe dezobeir ou Rab, e ou pe kontradir Habibullah, Muhammad Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam. والحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.